Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we'll talk about sneezing. When I sneeze, I pray to Allah that Alhamdulillah, which means all praise is for Allah. In Urdu translation, हर किस्म की तारीफ अल्लाह के लिए ही है. So whenever you sneeze, you say Alhamdulillah. And when you see someone sneeze, you pray Yarhamukallah. Okay? When you see someone else, you say Yarhamukallah, which means may Allah bless you. And in Urdu translation, it means Allah तुम पर रहम फरमाए. So जब भी आपको छींक आए, आपने अल्हम्दुलिल्लाह कहना है. और जब आप किसी को छींकते हुए देखें तो आपने यरहमुकल्लाह कहना है. ठीक है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.